Credits. Dieses Hörstück wird geschrieben, produziert und eingelesen von Michael Escher und Ra Fankhauser. Die ersten Folgen sind im Rahmen vom Songs-Wettbewerb 2021 entstanden. Ihre Produktion wurde von Fupa Magic, Kai Wioimmer und Bernie Ammann begleitet. Im Hörstück erzählen folgende Menschen von ihren Erfahrungen. Smiley. Hi, my name is Living Smile Vidya, or you can call me Smiley. My pronouns are she, her, bitch sometimes, but only if you're a fellow bitch. I am nobody cares years old, and I'm a Schauspielerin, I'm an actress, performer, speaker, activist, and a person. Edwin. My name is Edwin Ramirez. My pronouns are they, them, or he, him. I'm a 31-year-old non binary person living in Zurich. I do comedy and theater. Yeah, I'm a big nerd about language. B. Hallo, mein Name ist Bi. Ich bin 22 und benutze Sie-Pronomen. Alien. So, my name is Alien. Will turn 18 in December. And my pronouns are they, them. You can call me other pronouns too, but my favorite ones are they, them. Remo. Mein Name ist Remo. Ich bin 37 Jahre alt und ein queerer, schwuler Transmann und lebe in Berlin. Urs Vanessa. Mein Name ist Urs Vanessa Asager. Ich bin bald 66, wohne im Gürbetal und bin im Aktivismus schon urlang dabei. Vizepräsidentin von Interaction Suisse und im Vorstand von Hub Queer Bern verantwortlich für Beratungen und Queer Networking. Buo. My name is Buo, and I don't use pronouns. Prefer just my name. The age, I guess, is very dependent on the calendar. Yeah, I don't think that's very useful or important at all. Bitte beachte, dass diese Selbstbeschreibungen im Jahr 2021 aufgenommen wurden und möglicherweise heute nicht mehr aktuell sind. Weiterführende Links zu den Personen findest du in der Videobeschreibung. Danke an alle, die mitwirken und mitgewirkt haben, und an alle, die zuhören.